Qanныk бағарар омукка уопсай мөлтөһүн түһүү кемигер норотун муудараха, фольклора, ие өрө көбен саңалы тыыннанан тыыллан, сайдан келер диэн өйдөбүлү үгүс бөлүһөктер белетииллер. Атыяқтақ уулуу аймаабыт ага дойдуу сәрійтін кемигер бихияқа, сахаларга үйелери оңордан өйгө сүраққа, қаңға тыга сылжар өбүгебит бастың мааны тыла өһө, ырыата тойуга олоңқото сәхәне күйіспүтігер күйсәбен отчотаға ғыр күннері тулуян күйі кынаттақ күннерін чугатыспыта. Суорынамоллон народ жылғатын көрдірүүте сәри иннине, уанна аға дойдуну көміскүр, улуу сәри сылларыгар суруллубут айымнеларыгар бегетик көстөр. Кини тыхынча 904 сыллаққа Нюргун Батур народ олоңқотугар ологорон суруйбут драмата, сәри ыр сылларыгар саха театрын сыанатыгар көрдөрүллен, народка күйіге әрелі өскәппите, сырдык сананы олықсуппута. Сәри кенниттен соорунамоллон ордук музыкальный драматургия сайдыытыгар үлелеспите. Кини саха бастыкы национальный оператын Нюргун Батур либреттатын суруйбута. Бу опера музыкальный айымнелартан ордук кең сәңәрини ылбыта. Тыхынча 904 сәтте, тыхынча 905 сыллардаққа, уанна тыхынча 907 сыллаққа Москва коракка болбут саха культуратын декадаларыгар көрдөрүллен сүнкен ситихини агалбыта. Чуалан бу сыллартан саха сирин музыкальный театральный искусствота сайдыытыгар бастакы ухун кемнах кимәһиннах камсаһыннар сагаламмыттара. Мантан сагаламмыта саха музыкальный әйгете театра искусствота төрүттените. Соорунамоллон фольклорга сүгүрүүте, үрдүк сыанабыла фольклору сайыннарарга оғарабат бағата үлетин бары хайысқатыгар олус күйске көстүбүте. Биһиги чөркөөхтөр ытык киһибит Дмитрий Кононович Сивцев соорунамоллон сырдык кериэһигер төрөөбүтэ 115 сылын көрсө ытчаттарбытын, оҕолорбутун көгөлэн народ театрын артыстара театр ан дудутагы күнүгер кини Нюргун Батур музыкальный драматын көрөөчүлер битигер белэх уннубут. Саха сарына ытык киһибит Дмитрий Кононович Сивцев соорунамоллон норотугар анабыт керес хомурос айымнылара үйелерге тыыннах умнуллубат.